Hola mis acoteros y acoteros, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Catherine por si no me conoces. Y el día de hoy vas a aprender a hacer este lindo tapaboca. Como puedes ver, tiene un forro atrás que te va a proteger, o pues más o menos. Sabemos que no va a ser exactamente la misma función que un tapaboca desechable, pero si estás en apuros y no tienes ya tapaboca, porque sabemos la situación en la que nos encontramos, que pues hay mucha escasez, ¿sí? Entonces esto a lo mejor te puede ayudar un poco. También lo puedes usar como para cubrir pues el tapaboca desechable, ya no sé, ya sea por estilo o algo así. Porque otra de las ventajas es que puedes hacer varios de varios colores, entonces te lo puedes combinar. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el tutorial. Vamos a comenzar con nuestro nudo deslizado. Y hacemos 50 cadenetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Aquí vamos a hacer 2 cadenetas más porque vamos a hacer el alto de nuestro punto bajo, ¿sí? Y ahora vamos a hacer 50 puntos bajos. Estas 2 cadenetas van a contar como 1, ¿sí? Que va a ir en la cadeneta número 50 anterior. Nos vamos a ir al siguiente, a la 49, y ahí vamos a hacer nuestro punto bajo. Y aquí tendríamos 2. Vamos al siguiente y hacemos nuestro punto bajo, 3. Y así sucesivamente hasta tener nuestra hilera de puntos bajos. Cuando hayamos terminado esta segunda vuelta, recuerden, la primera es 50 cadenetas y la segunda es 50 puntos bajos. Ahora vamos por la tercera, vamos a girar nuestro proyecto y vamos a hacer igualmente en la tercera y cuarta vuelta lo mismo que habíamos hecho antes, 50 puntos bajos. Levantamos con 2 cadenetas. No vamos a introducir nada en la primera, sino que nos vamos a la segunda, porque esas 2 cadenetas van a contar como un punto bajo. Y así seguimos. Terminamos la tercera vuelta. Vamos para la cuarta. Volteamos nuestro proyecto y como lo habíamos hecho
anteriormente, 2 cadenetas. No la voy a introducir en el punto que está abajo, sino en el siguiente, y hago mi punto bajo. Y aquí ya tengo mis dos puntos bajos. Al terminar nuestra vuelta 4, vamos a girar nuestro proyecto, y en la vuelta 5 va a cambiar el patrón. Aquí vamos a hacer 10 puntos bajos, 30 puntos altos y 10 puntos bajos. Y comenzamos de la misma manera. 2 cadenetas. Vamos al siguiente punto, ahí vamos a introducir la aguja y vamos a hacer nuestro punto bajo. Y aquí tenemos 2 puntos bajos. Y así vamos a continuar 3 hasta terminar los 10, ¿sí? Llevamos 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aquí vamos a hacer nuestro punto alto. No vamos a alzar ni nada por el estilo. Vamos directamente agarrando hilo, yendo al siguiente punto. Vamos a introducir nuestra aguja, agarramos hilo, sacamos, nos comemos 2 puntos y luego nuestros otros 2 puntos, ¿sí? Así hacemos nuestro punto alto. Y vamos a hacer 30. Terminamos nuestros 30 puntos altos y ahora vienen los 10 puntos bajos. Y aquí vamos a hacer directamente nuestros puntos bajos, ¿ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, y 10. Ahora viene nuestra vuelta número 6. Y aquí vamos a hacer una línea completa de puntos bajos. Nuestras 2 cadenetas, vamos al siguiente, punto bajo. Ya tenemos 2, 3, hasta tener las 50 puntos, nuestros 50 puntos bajos. Ahora la vuelta número 5 y número 6 se van a repetir aproximadamente 13 veces más. De todas maneras, en la cajita de información vas a encontrar el ancho y el alto del tapaboca, ¿sí? Para que tengas una medida más acertada que el número de cadenetas, ya que sabemos que dependiendo de la tensión que tengan cada persona, pues va a depender el largo, el ancho y todo, además del tipo de hilo y la aguja que estén usando, ¿sí? Entonces les voy a dejar esa información en la cajita de descripción. Cuando hayamos terminado de hacer las 13 repeticiones, vamos a culminar nuestra vuelta número 32. Vamos a la vuelta
número 33 y 34, que van a ser puros puntos bajos para culminar, ¿sí? Para tener el mismo patrón que tenemos aquí al final, que son 3 vueltas de puntos bajos. Aquí va a ser igual, ¿sí? Entonces culminamos con nuestras 2 líneas de puntos bajos. Cuando hayamos terminado, vamos a hacer una cadeneta, cortamos, jalamos el hilo y apretamos esto, ¿sí? Para que el tapabocas sea funcional, debemos de colocarle una tela, ¿sí? En la parte interna. Yo se la coso, ¿sí? Y también le podemos coser unas ligas de esta manera a los lados, ¿sí? Estas serían las liguitas. Si tienes unas más pequeñas, creo que es mucho mejor para la oreja. Sin embargo, estas funcionan bastante bien, y en su defecto podemos tejer cadenetas, ¿sí? Tendrías que probarte el tapaboca y tomar la medida desde donde te llega el tapaboca y alrededor de tu oreja. Y esto es todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado, y si fue así, dale like. Acuérdate de comentar si tienes alguna duda o si tienes alguna sugerencia, pues házmela saber por ese medio, y seguirnos en Instagram como @acocreaciones. Un besito grande y nos vemos en el próximo video. Bye.